Fàilte dhuibh gu seirbheis-loidhne an latha an-diugh. Tha mi a' clàradh na seirbheis seo anns an Eadailt, ann am baile beag ris an canar iad Poggio delle Rose. Tha e mu 100 mìle an ear air an Ròimh, agus air mo chùlaibh chì sibh a' bheinn as àirde san Eadailt, Gran Sasso, an Sgàile Mhòr, agus 's ann aig bonn na teasa a bha crith thalmhainn san Eadailt beagan is 10 bliadhna air ais. Tha e maidean còmhla, agus ged a tha sinn pìos air falbh bho chèile 's nach eil e comasach dhuinn tighinn buileach còmhla aig an àm-sa, tha e math ar spiorad a bhith aonte ri chèile, agus mar sin cuireamaid fàilte ri chèile, agus thoiribh gach taic Crìosdail as urrainn dhuinn dha chèile. Seinnidh sinn a-nis a chum cliù an Tighearna anns an aonamh salm thairis air an 60, agus a' seinn on toiseach. Mo shùilean togaim suas a chum nam beann on tig mo neart. Mo shùilean togaim suas a chum nam beann on tig mo neart. On dìorrainn talamh agus nèamh, tha m' ùrtach uile teachd. Cha leig dod chois air chor air bith gun sleamhnaich i gu bràth. Tar niall cha tig sin air an neach 's fear coimhead ort a ghnàth. Feuch air fear coimhead Israel, cadal chan um no suain. 'S e Dia d' fhear coimhead, 's e do sgàil air do làimh dheis gu buan. A' ghrian cha bhuail i thu san là, no ghealach fòs san oidhche. Nì Dia do choimhead o gach olc, nì d' anam dhìonadh choidhche. Do dhol a-mach 's do theachd a-steach, coimheadaidh Dia a ghràdh. On aimsir seo a-nis a th' ann, 's o sin a-mach gu bràth. Dèanamaid ùrnaigh. O m' anam, bi aig fois, agus na leig le gluasadan faoin m' inntinn mo thoirt air falbh bhon dleastanas diadhaidh a bheireadh orm m' ùidh agus mo neart a chur gu glòir agus bòidheachd an t-saoghail a thoirt air n' aghaidh. Tha mi a' siubhal sàmhchair mun cuairt orm, nam chridhe, nam inntinn, sìth agus socrachadh, a leigeas leam gnothaichean an t-saoghail a tha gam smìdeadh agus gam lùbadh bho iomadach taobh fhàgail far a bheil iad, agus cothrom a thoirt dham ùrnaigh sgrùdadh a dhèanamh air mo bheatha, mo dhàimh agus mo ghaol. Mo bheatha a chaidh a thoirt dhomh airson blasad agus faireachadh fhaighinn air gach gnothach cruthaichte a tha ann airson mo ghleidheadh, mo thogail, mo theagasg agus mo threòrachadh. Bheir siubhal gu feum reusanta agus feum beannaichte a dhèanamh dhiubh, agus co-phàirteachadh ris gach creutair a tha a' tighinn don chruinneadh. A' guidhe agus a' gabhail aithreachas airson gach àm a rinn mi dìoladh no cron air an stòras daonda le cosg, milleadh no mì-fhreastalachd. A' sgrùdadh gu bhith deiseil airson cunntais a thoirt air gach facal, gnìomh agus smaointinn a tha mi a' dèanamh, gan tionndadh uile gu glòir agus grinneas a' chinne-Cè gu lèir. Mo dhàimh, a tha a' toirt a-steach mo dhòigh-obraichidh ri mo nàbaidh, a tha air a dhealbhachadh mar neach sam bith a thig nar rathad. Gum biodh spiorad fosgailte agam dha, deònach a bhith taiceil, coibhneil, gaolach, agus le ar dòigh giùlain am measg a chèile, gum faigh an saoghal gu lèir samhladh, teagasg agus stiùireadh. 'S e fìor thomhas ar spioradalachd ar comas gaol a thoirt dha chèile. Tha sin a' ciallachadh na h-amannan a gheibh sinn riarachadh le a bhith math do chàch, agus a bhith deiseil gu na tha a dhìth orra a thoirt dhaibh cho math 's as urrainn dhuinn. Ach tha e cuideachd a' ciallachadh sinn a bhith taiceil, gaolach agus fosgailte do chàch nuair a tha e doirbh, nuair a tha iadsan doirbh, nuair a tha e cosgail dhuinn, ann am maoin, ùine no spiorad. Tha aon mhionaid beatha gach neach cho prìseil ri mionaid ar beatha fhèin. Na diùltamaid ar coibhneas no ar ceartas. Tha sinn aonaichte ri chèile an-dràsta, ag ùrnaigh, a' meòrachadh agus ag èisteachd còmhla. Gum biodh an aonachd sin a' lìonsgaradh air feadh an t-saoghail gu lèir, gum faigh sinn uile fiathachadh don chrò, agus gum freagair sinn am fiathachadh sin le dùrachd cridhe. Fiathachadh do chrò a' bhuachaille mhath, Ìosa Crìosda, a tha beò agus a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Tha an leughadh an-diugh air a thoirt on t-Soisgeul aig Naomh Marcas, an Deagh Sgeul aig Marcas, agus sinn a' leughadh an 11mh caibideil. Thàinig Seumas agus Eòin, mic Shebedì, thuige. "A Mhaighstir," thuirt iad ris, "bu toil leinne gun dèanadh tu dhuinn an rud a tha sinn a' dol a dh'iarraidh ort." "Dè," ars esan, "a bu toil leibh mise a dhèanamh air ur son?" Thuirt iad ris, "Thoir cead dhan dàrna fear againn suidhe air do làimh dheis, 's am fear eile air do làimh chlì, nuair a bhios tu air do ghlòrachadh." Fhreagair Ìosa, "Chan eil sibh a' tuigsinn dè tha sibh ag iarraidh. An urrainn dhuibh an cupa òl a tha mise a' dol a dh'òl, 's a bhith air ur baisteadh leis an aon bhaisteadh riumsa?" "'S urrainn," ars iadsan. Thuirt Ìosa riutha, "Gu dearbh, òlaidh sibh an cupa a dh'òlas mise, agus bidh sibh air ur baisteadh leis an aon bhaisteadh riumsa. Ach chan e mo ghnothach-sa cead a thoirt suidhe air mo làimh dheis no air mo làimh chlì. Buinidh na h-àiteachan sin dhan fheadhainn dhan duilich Dia iad." Nuair a chuala an deichnear eile seo, bha iad diombach de Sheumas agus Eòin. Ghairm Ìosa na deisciobail thuige, 's thuirt e riutha, "An fheadhainn a tha air am meas nan ceannardan am measg nan cinnich, tha fhios agaibh gu bheil smachd aca thairis orra, 's gu bheil ùghdarras aig na daoine mòra aca thairis orra. Chan ann mar sin a tha e nur measg-sa. Ach an duine ag iarraidh a bhith mòr, feumaidh e a bhith na sheirbheiseach aig càch. 'S ma tha fear sam bith nur measg a tha ag iarraidh a bhith air thoiseach air càch, feumaidh e a bhith na sheirbheiseach aig a h-uile duine. Oir chan ann airson gum biodh seirbheisich aige a thàinig Mac an Duine fhèin, ach airson gum biodh e fhèin na sheirbheiseach, gun toireadh e seachad a bheatha gu saorsa a cheannach do mhòran." B' urrainn dhòmhsa innse an stòras de rannsachadh pearsanta a tha na faclan seo a leugh mi à Soisgeul Mharcais air a thoirt dhomh, cha ghabhadh e cur ann an aon searmon. 'S Smaointinn mum dheidhinn fhèin, mu dheidhinn an t-saoghail mun cuairt orm, mu dheidhinn càirdean, caraidean, teaghlach, faisg is farsaing, agus an dàimh a tha freagarrach, chan ann airson a h-uile fear no tè dhiubh sin a-mhàin, ach anns a h-uile suidheachadh agus eadar-theachd a th' agam riutha, gach uair is mionaid de gach latha. Agus chan e caraid a-mhàin a th' annam, ach seirbheiseach. Dè tha seirbheis a' ciallachadh? Nach e sin a dhèanadh an leabhar mòr? Ach chan urrainn dhomh dèiligeadh ris gach seòrsa seirbheis a th' ann agus gach seòrsa a tha air iarraidh ormsa an-diugh. Mar sin, tha mi a' dol a dh'fhuireach aig aon fhear a-mhàin, 's e sin, mo sgrùdadh mum dheidhinn fhìn. Faodaidh mi ràdh beagan seirbheis dhomh fhìn. Mise mi fhìn. Bliadhnaichean air ais, thàinig mi tarsainn air rann beag bàrdachd Fhloideach, Beurla, agus cha b' urrainn dhomh fhàgail bhuam, feuch cò ris a bhiodh e coltach ann an Gàidhlig. Seo an rud a thàinig mi suas leis. Tha fhallaig orm innse d' ur Tighearna no ur dotair an cràdh a thig oirnn le ur dìochuimhn. Nuair a ghleusas fois, chan eil guth air a' chrois, tha iad le chèile a' tuiteam air dìochuimhne. 'S e an rud a thug na loidhnichean seo mum choinneamh, cho àrd agus a tha mise mi fhìn air àireamh mo chuid dhraghannan. Tha mi buailteach air mo chùis fhìn a chur os cionn gach rud eile. 'S e mar a tha mise a' faicinn gnothaichean as cudromaiche, co-dhiù anns a' chiad dol a-mach. Chuala mi stòiridh iomadach bliadhna air ais mu ghille òg a bha air cuairt còmhla ri leannan air a' mhotor bicycle. A' feuchainn ri lùib san rathad a ghabhail, rinn e mearachd, chaidh e far an rathaid agus thuit iad le chèile dhan dìg. An dèidh na buille, thàinig e mun cuairt agus sheas e suas agus grèim aige air a cheann. "Ò, mo cheann, mo cheann," thuirt e. Chuir e seachad ùine a' caoidh a' chràidh a bha na cheann. Chunnaic e an uair sin am motor bicycle air a sgrìobadh 's air a ghàrrachadh. "Ò, mo mhotar, mo mhotar," thuirt e. Agus an uair sin chunnaic e a leannan na sìneadh pìos air falbh. "Ò, mo leannan, mo leannan," thuirt e. An ann anns an dòigh seo a tha sinn uile buailteach eadar priorities fhaicinn? Ma dh'fhaodte gun tig e tarsainn car neònach an-diugh mi tòiseachadh air bruidhinn mu ghnè pearsanta a tha mar as trice air fhaicinn mar laigse car suarach agus neo-adharach. Tha mi airson bruidhinn mu dheidhinn fèinealachd, agus an tùr chun an tig mi fhìn agus cuid mhath eile dhen t-sluagh, airson na tha sinn ag iarraidh fhaighinn. Cho cudromach 's a tha e, mo chùis agus mo ghnothach fhìn a chur air an aghaidh agus mo mhaitheas fhìn a' dol air thoiseach air buannachd sam bith eile. Mar as trice, nuair a chluinneas sinn am facal fèinealachd, tha sinn a' smaointinn air ceachrachd, daoine a' coimhead às an dèidh fhèin agus gun ghuth air càch. Bidh sinn ag ràdh, tha an t-uabhas dhe seo mun cuairt. Tha fèinealachd air fhaicinn mar dhroch nì no peacadh. Tha daoine air an t-uabhas a sgrìobhadh mu dheidhinn, agus anns a' Choran leugh sinn, esan a thig dhan leabaidh làn agus an nàbaidh acrach, cha bhuin e dhuinne. 'S e sin, ma tha sinn a' coimhead air fèinealachd chàich. Nuair a thig e gu coimhead oirnn fhìn, 's e rud eile a tha sin, gun sinn deònach no deiseil aideachadh gum biodh sinne ciontach ann an rud cho suarach sin. Ach an-diugh, mar as àbhaist dhomh a bhith a' dèanamh, tha mi airson feuchainn ri gnothaichean fhaicinn bho thaobh eile, agus gun eagal sam bith, tha mi airson a shealltainn nach e rud gu buileach ceàrr a th' ann am fèinealachd, agus gu bheil beagan dheth glè fheumail agus riatanach na àm fhèin. Tha comhairle ann a tha air a thoirt don fheadhainn a tha a' cleachdadh a dhol gu coinneamhan Alcoholics Anonymous. 'S e sin, gun dèan iad cinnteach gu gu bheil an gnothaichean fhèin ann an deagh òrdugh an toiseach, mu feuch iad ri taic no cobhair a thoirt do fhear no tè a tha ann an duilgheadas. Tha e nar nàdar, ma gheibh sinn deagh naidheachd no soilleireachadh, gum bi fhaileag oirnn airson a thoirt seachad do chàch. Agus tha e nàdarra do fheadhainn a tha air faochadh fhaighinn bho sglàbhaidheachd nam misg, gum bi iad airson a dhol a-mach agus an deagh naidheachd a shearmonachadh do na truaghain a tha fhathast na dhruim. Ach cha robh ann. Tha ceathramh agam de òrain nam misg a tha dol mar seo. Soraidh leis na glainneachan agus beannachd leis an dùraich, cha ghabh mi fhìn gin tuilleadh dhiubh bhon a ghabh mi an aon tè. 'S am fear nach eil a' blasad air, 's e an duan a th' aig an daonnan, 's truagh leam fhìn daoine ghabh gaol air an deoch. A dh'aindeoin an ràdh Laideann, in vino veritas, fìreantachd san fhìon. 'S i an fhìor fhìrinn gu bheil an t-uabhas cion-fàth, fèin-mhealladh agus mì-chiall ceangailte ri alcohol nuair a tha daoine ga ghabhail agus uaireannan ùine mhath an dèidh sgur dheth cuideachd. 'S e sin fear de na reusain a tha comhairle an AA a' leantail, agus a' cur air barrachd air sin mu choinneamh an luchd-leantail, ag ràdh nach eil mòran cothrom aig fear no tè math a dhèanamh do chàch, no airson chàich, mura bheil iad fhèin ann an deagh àite agus a' coimhead às an dèidh fhèin. Tha cunnart ann feuchainn ri faireachdainn amaideas a sheachnadh, no eagal a bhith orra nach eil iad fhèin buileach daingeann nan staid, agus tha iad a' tionndadh gu comhairleachadh chàich. 'S e rabhadh ann an suidheachadh mar seo, cùm d' aire ort fhèin. Tha sin nas riatanaiche agus nas prìomhaiche na rud sam bith eile. Tha fèinealachd anns an dòigh seo air a chur mu choinneamh gach neach a tha airson sàbhailteachd fhèin bhon mhisg a ghleidheadh. 'S e ullachadh pearsanta a th' ann airson buairidhean pearsanta aig an rathad, cùram dòigheil a ghabhail dhiubh fhèin. Agus chan e rud dona a tha sin idir. Leugh mi ann an searmon air an eadar-lìon: 'S e mo phuing nach bu chòir nàire a bhith air neach sam bith airson e fhèin a chur air thoiseach. Tha seo a' bualadh air boireannaich gu h-àraid, oir gu tric tha iad buailte air iad fhèin a chur sìos air sgàth chàich. Sguireamaid a bhith a' cur nàire air càch airson a bhith a' dèanamh math dhaibh fhèin. Nuair a chuireas sinn sinn fhèin air thoiseach agus gar giùlain fhèin ann an dòigh a nì rud math dhuinn fhèin, tha sinn gar cuideachadh fhèin agus gach fear no tè mun cuairt oirnn. Na biodh eagal oirbh gaol a thoirt dhuibh fhèin, cùram a ghabhail dhibh fhèin, agus gnothaichean a dhèanamh a tha gu buannachd dhuibh. Tha seo a' gealltainn dhuibh gum bi sibh nas toilichte. Gu mì-fhortanach, chuala mi iomadach searmon nach leigeadh leam smuaintean mar seo. Bhiodh e amaideach, faoin agus gòrach dhuinn smaointinn gur e misg an aon rud a tha a' toirt cion-reusan, cion-fàth agus cion-seagh dhar saoghal. Chan eil latha a' dol seachad nach eil sinn a' faicinn no a' cluinntinn, no gar cluinntinn fhìn a' toirt seachad beachdan, comhairle, stiùireadh agus seòladh. Ann an iomadach dòigh, tha na thathar ag ràdh a dhìth air sgrùdadh no uidheamachadh, los gum bi buaidh agus treubharas na thomhas dha. Tha eachdraidh ar fèinealachd a' sealltainn dhuinn gu bheil lìonmhorachd de ghnothaichean ann a tha a' gluasad bheachdan, agus 's e suidheachadh àbhaisteach ar daondachd gur e ar fèinealachd fhèin a tha anns a' chiad àite gar stiùireadh agus bhon a bheil a' chiad ghluasad a' tighinn. Nach e a tha riatanach gum biodh na beachdan sin air an stèidheachadh air grunn taicean? Dè mu dheidhinn ar creideamh fhèin, aig a bheil bonn agus bun-stèidh nar beachdan fhèin? A bheil sinne cuideachd ag ionndrainn cion fàth reusan agus sgrùdadh? Tha mi ag ràdh seo, chan ann airson càineadh no coire fhaighinn do dhuine sam bith, ach airson toirt oirnn uile stad agus smaointinn a thoirt do dè tha sinn a' dèanamh. Dè an smaointinn a tha sinn a' toirt mun tig sinn a dh'èisteachd searmon sam bith, mun tig sinn gu seirbheis eaglais sam bith? An nì sinn mun dèan sinn ùrnaigh? Dè cho tric 's a chanas sinn, carson a tha mi a' dèanamh seo? No a bheil dòigh ann, anns an urrainn dhomh barrachd brìgh agus doimhneachd a thoirt don rud sam bith a tha mi a' dèanamh? Tha a' chuid mhòr de dhaoine a' cur seachad a' phàirt as motha dhem beatha ag obair no ri saothair air choreigin. Dè cho tric 's a tha iad a' faighneachd dhiubh fhèin, carson a tha mi a' dèanamh seo? No dè b' urrainn dhomh a dhèanamh airson barrachd ciall a bhith aig na tha mi a' cosg m' ùine air? Creideamh. Chan eil uair a chluinneas mi facal, ge brith dè an suidheachadh anns a bheil mi, nach eil cràdh agus spàirn a' dol trom chridhe, m' inntinn agus m' anam. A' smaointinn air an sgrios, milleadh, dùbhrain, murt agus marbhadh a chaidh a dhèanamh ann an ainm creideimh. Tron na linntean agus a thathar a' dèanamh fhathast. Pian, cràdh agus geur-leanmhainn air an dèanamh ann an ainm rud a tha air a shònrachadh a-mach mar obair gaoil. An easandachd, an còmhstri, an aimhreit agus an co-fharpais a tha air a bhith na smal air ar n-eachdraidh spioradail. Tha fios gu bheil am facal creideamh air ciallachadh car neònach fhaighinn. A bheil sinn ro dhèidheil a bhith a' toirt a-mach na tha ceàrr air creideamh chàich, an àite a bhith a' cumail ar n-aire air ciamar a bheir sinn a-mach toradh na bheil sinn fhìn a' creidsinn ann? Cha bu chòir uallach a bhith ormsa mo chreideamh chàich. Chan eil agamsa ri freagairt a thoirt seachad air an son-san. Tha agam ri freagairt a thoirt mu dheidhinn mo dhìlseachd agus mo shealbhadaireachd mi fhìn. Agus sin dìreach an aon rud a tha air cliù a' chreideimh a chumail tro na linntean. Am fèinealachd a tha daoine air a shealltainn airson agus gun glèidheadh iad an dìlseachd, an gaol, an togail, an carthannas a tha iad a' faicinn iomchaidh, airson cleachdadh a' chreideimh fhèin nuair a tha iad ga chur an gnìomh. Sin na tha mi airson a ràdh an-dràsta, gun cleachdamaid fèinealachd nuair a tha sinn a' sgrùdadh ar creideamh, nuair a tha sinn a' tomhas dè tha e a' ciallachadh anns an t-sealladh leathainn. 'S dòcha nach e fèinealachd am facal as amasaiche, ach gur e cùram, cùram dhinn fhèin, cùram dhar smaointean, cùram dhar feallsanachd, agus cùram dhe ciamar a tha sinn gan cur an gnìomh. Tha ar nàdar daonnda buailteach air toirt oirnn sinn fhèin a mhealladh, toirt oirnn tionndadh gu àicheadh. Ach ma leigeas mise leam fhìn beagan fhaireachdainn fhaighinn air an fhìrinn, air na slaodaidhean mearachdach a tha mun cuairt orm aithneachadh agus a sheachnadh, chan eil teagamh ann gum bi mi nam fhìor chroiteach, a' cleachdadh mo chreideamh fhìn, a' cur an gnìomh fèinealachd Crìosdail. Thòisich mi le bhith a' bruidhinn mu sheirbheis. 'S e a' chiad rud a tha air iarraidh airson deagh sheirbheis, gum bi mise mi fhìn freagarrach, comasach agus iomchaidh airson an iomairt a tha an t-seirbheis sin ag iarraidh a thoirt do chàch. Tha sinn a' tighinn còmhla mar theaghlach agus mar sin tha sinn le earbsa a' dèanamh ar n-ùrnaigh anns na faclan a tha an Tighearna fhèin air a thoirt dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm, thigeadh do rìoghachd, dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail mar a mhaitheas sinne dar luchd-fiach, agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn o olc, oir is leatsa an rìoghachd agus an cumhachd agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Nach cluinn thu an ceòl ud de dheònaicheas gràs Dhè? O èist ris an laoidh tha gun chaochladh gun àicheadh, an fhosag na gaoithe a rùdan nan àrd-bheann, an gàrradh uain tha bith-bhuain air na tràighean. Le spiorad na cruaidheachd gu ciùin anns an àite, tha tighinn fa-near dhomh mar bheannaich gu gràdhmhor, am britheamh thug dìon don Mhac Ìosa o nàmhaid, ri Herod 's an t-eachdraidh fon fheamainn rin shàbhaladh. Oir b' fhada is ciana bhon rianaid na làthair an ceàrnaidh an tuath air an cuairtich an sàile, tha eachdraidh na Crìosdachd gu dìomhair san àrainn, mar neònaid co-sheinnte ri mìorbhailean nàdair. O 's tigeadh tràth ann nuair thàinig an cròdhach air taisteal gu crìochan na rìoghachd fo aidhbheil, chuir Coinneach air leth an eaglais an càradh gu sgaoileadh na fàisneachd aig fàidhean air Pàras. An soisgeul rinn fàs às a làrach 's a bhàthadh fo làthair na Trianaid, bha riamh anns na h-àrdaibh, fo sgàil na beinne mòire, tha còmhnaidh le gràsan, mar charaid an ùine do chaoraich gun àilneadh. Tha solas na sìthe san tìr seo an-còmhnaidh, le beannachd an Triath tha riarachadh dòchais, bho mhullach nam beanntan gu gleanntan ar n-eòlais, tha m' anam gu mùirneach gun ùmhlachd do thròcair. Gum biodh gràs Dhè maille rinn an-diugh, gum molamaid ainm agus gun leanamaid a reachdan, agus gum biodh a thaic agus a shoillse maille rinn an-diugh is gach latha dhar beatha. Amen.